leleng ari-ariki. Nunga loja ahu Tuhan, rade ma bani anakki. Nunga loja ahu Tuhan, rade ma bani anakki. Molo sahat ma ho borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna ho, ramotanna ho, sai tiur sude na langkami. Nang landit porhot sidalananmi, nang hansit ngotngot rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi lilu ho, molo Jesus mandongani ho. Di na loja ho nang holsoan ho, Jesus ma tongtong donganmi. Urupanna ho, apulanna ho, sonang ho tongtong di dalanmi. Nang dao tahe situjuonmi, ndang maol ho tolhas tusi. Dipaima ho, tomuonna ho, tung sonang do di lambungna ho. Jaha hamu ma, Inang. Di surgo do alealenta na burju roha i situtu. Di surgo do alealenta na burju roha i situtu. Ndang piga di banua tonga donganta na tongtong burju. Ndang piga di banua tonga donganta na tongtong burju. Antong tabaen ma Jesus i tongtong alealenta i. Antong tabaen ma Jesus i tongtong alealenta i. Jahowa Debata Amanami, na husomba hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Mauliate pujipujian dipasahat disombahon rohanami tu adopanmuna sumurung i. Ala tongtong hupangkilalahon hami asi dohot holong ni roham. Dipataripan ho ngolunami sian angka ariari na hubolus hami. Marhahipason hami sahat ro di bagasan manogot ni ari on. Dilehon Ho nasa na ringkot di ngolunami, i ma di hahipason naung pinasahatMi tu hami ganup. Mauliate ma Tuhan, hupasahat hami tu adopanMu na sumurung i. Tarlumobi ma di bagasan manogot ni ari on ale Tuhan, di na marpungu hami keluarga, i ma na tinanggalhon ni inanami na hinaholongan ni rohanami. Umbahen i ale Tuhan, ndang tarbahen so bonsa, ndang tarbahen so hapot rohanami saluhutna angka keluarga di paninggalhon ni inongnami on. Alai na pos do rohanami ale Tuhan, mangido hami sian asi ni rohaM na balga i. Tongtong ale Tuhan, apuli roha nang pingkirannami. Jujui hami ale Tuhan mangulahon hataMi, asa tongtong marhaporseaon hami di ngolunami on. Asa boi tu ari na mangihut on, sude angka na hinalosohon ni rohanami di panading ni natuatuanami on, boi hami tongtong marlas ni roha. Antong ale Tuhan, naeng bukaonnami ma acara keluarga di bagasan tingki on. Di na mamungka hami ale Tuhan, sahat do na ra pasimpulhon. Tongtong ajari hami saluhutna, lehon sada ni roha di hami, asa huboto hami mangulahon i hombar tu lomo ni rohaM. Antong ale Tuhan, nang di inanami naung jumolo marujung ngolu on, di bagasan tingki on ale Tuhan, naeng pasidungonnami ma ariari ni ngolu ni inongnami on. Alani ale Tuhan, pos do rohanami di na laho pasidungkon i hami. Ajari ma hami saluhutna, asa boi huulahon hami adat na hombar di partuaon ni inongnami on. Antong ale Tuhan, pos do rohanami na tongtong gabe parjambar inongnami on tu angka ari na mangihut on, paradeonMu inganan di ibana, i ma naung pinaradeMi di banua ginjang i. Antong ale Tuhan, pos do rohanami di pangidoannami i, lehononMu mardongan asi dohot holong ni rohaMi. Asa unang pangambati, huboto hami ale Tuhan godang angka dosa na hualasi hami, jolo sesa urasi dosa na huulahon hami i, asa boi hami manjalo pasupasu naung pinaradeMi di tongatonga ni ngolunami. Antong on ma tangiang pangidoan, tangiang elekeleknami, na husombahon hami marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Oma, marjanji do ahu tu ho, ingkon malum do sahitmon, Oma. Holsohon ma hita di panggabean on. Hugalis pe annon motor on, Oma. Asal ma malum ho. Bahen ma amang nimmu. Marubati ma hita, Oma. Ho pe ndang ikhlas dope ho naeng mate. Sai dok ho do tu ahu sebenarna, Oma. Bisa berobat, beta ma satu-satunya nimmu. Beta. Tung sahat pe hita di Medan memang, Oma. Nga didokkon dokter i be, nga maol pamalumhonon ninna. Alai dokter i ma ahu didokkon, Oma. Huelekelek dokter i tong. Marbudibudi ahu naeng marhusip dokter i. Ala ro hatam. Mangkulingi ma so dokterna i. Atik boha angka leranmu hepeng, nimmu. Mangkulingi ma tutu tante si Santi. Asa mangkatai tu dokter i. Atik boha tutu boi malum ibaen. Sadia godang do hepeng naeng sisogohonku tu dokterna i. Nga so boi, Oma, dipamalum sahitmi. Nunga tuk tu dia hita marubati, Oma. Na so tingkina ma hita so nasibmu ma marubat. Na gabe malum. Songon on ma parmalum ni sahitmon, Oma. Di angka beban di pingkiranku pe, Oma. Nga diajarhon ho be tu ahu asa gabe manusia na keras ahu. Asa gabe manusia na sabar ahu. Asa gabe manusia na elek ahu marpangidoan tu ganup jolma. Terutama tu angka tulangmuna, Oma, sian nimmu do, Oma. Mauliate ma tutu di Tuhan ale, Oma. Tulus di angka sangkap ni roha, dilehon Tuhan i do sahat ro di bagas partingkian on. Holso ni rohangku sada lengon dohot borhat ni pingkiranku, Oma. Nga taruli di bagas tingki on. Burju do, Oma, angka tulangki. Burju do angka tulangki, botomi, Oma, mangurupi anakmon. Diboto do ahu so boi so marama, Oma. Diboto do ahu so boi so marama. Nunga adong be parhutanta, Oma. Jala di hutanta i ma on tano na tuduhonmi di suanton, Oma. Gabe martunduk-tunduk na timbo ma on salamuna, Oma. Mangihuthon ma hami angka pomparanmon di pudi tu haduan. Sai ganjang umur ma hami, Uma. Jadi Uma, ndang ganjang be hata sidohononku. Sebenarna ndang huboto be aha kehidupanku tu ari na marsogot. Molo ndang huida be ho. Molo ndang huida be ho. Molo ndang adong be mangalehon ahu. Nion nama, Uma, ibotongkon. Dohot angka pahompumu, siganutanku dohot parumaenmon. On nama parumaenmon ganti rumahku di Cirebon nama, Uma. On nama ganti rumahku parumaenmon. Na tardukkon ahu di pingkiranku, Uma. Tulang, Uma, tulang, tulang sintua. Molo kira ada tu. Jadi, tolap di gogo na dohot parumaenmon, Uma. Ndang hubaen hami be. Ndang hubaen hami be, Uma. Toho tutu na nidok dokter i, buka hamu mulak. Buka hami ma ho mulak, Uma, ndang tolu ari nai tutu, Uma, nga ditinggalhon ho be hami. Nga ditinggalhon ho be hami, Uma. Alai salpu ma ilu tutu sian hami, Uma, dang i. Salpu ma, Uma, ilu. Na burju sude angka tulangku, Uma. Na burju sude angka tulangkon, Uma. Nga dipasiat be hita tutu. Nga pos be rohanami angka pomparanmu di huta on. Sonang ma, Uma, da. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan Jesus. Selamat jalan ma di ho, Uma. Selamat tinggal ma di hami sude angka pomparanmu. I ma hata sidohononku tu ho da, Uma. Selamat jalan ma di ho. On ma hata parpudi. Inong, Inong, selamat jalan ma di Inong da. Semoga ma di pudian ni Inong on, huulahon pe, Inong, tu nami, Inong, na gabe baenonku edangkon, Inong. Songon borungku sendiri, songon si Merinda, Inong. Holan i do pangidoan ni Inong tu ahu, Inong. Huboto do, Inong, kok salahku tu Inong, kurang do hita berkomunikasi, Inong. Alai di saat-saat terakhir ni Inong, holan ahu do mandongani Inong torus. Digolop ho do torus, Inong, tanganku, Inong. Digolop ho do tanganku, Inong. Didui ho do ahu, Inong. Asa hubereng ho, Inong. Asa hubereng parlahonim, Inong. Ndang olo ho paluahon tanganki, Inong. Ndang olo. Di rumah sakit laho mulak hita. Didokkon ho, martamiang jo hita, Uma Indah. Baen jo tamiang ni Uma Indah. Asa malua, asa parsahiton ho ni inang, ninmu do, Inong, tu ahu. Rap martamiang do hita na dua. Rap martamiang do hita, Inong. Alai holan di, Inong, na boi torop nami, Inong. Ndang na sude boan hami, Inong, tu dia, tu dia, Inong. Holan i do tolap ni gellengmon, Inong. Holan Tuhan do sude na mamboto andigan ari parsirangan, Inong. Tuhan do na mamboto sude, Inong. Semampu nami, setolap nami, Inong, dibaen hami do sude. Ndang diboto hami, Inong. Tu saat tuson mondar-mandir roham do anakmu, Inong, mangalului parsiubatmu, Inong. Diboto ho do, Inong. Mulak dana ro i ma ditinggalhon Inong, borat do roha ni Inong. Uma Indah, unang tinggalhon ahu, Uma Indah, ninmu do, Inong. Sude, Inong, na di rohami. Di borngin parlaho, Inong, ndang olo ho paluahon tanganku, digolop ho torus tanganku, Inong. Digolop ho do tanganku, Inong. Inong, naeng borhat ho, Inong, jolo didongani ho do ahu, Inong. Ampuni da, Inong, godang do salahku, Inong. Inong, tamiangkon ma da, Inong, di parpudi on tu, Inong. Semoga di pudimu, Inong, gabe anak na hasea sude angka pahompumon, Inong. Suang songon i do edangkon, Inong. Semoga mintor dapot rongkapna, Inong. Semoga semakin sukses ibana di pudian ni, Inong. Songon i ma hata parpudi sian ahu da, Inong. Ma, selamat jalan do, Ma. Nangkin terlintas di pikiranku songon i tibu ni parlahomu, Ma. Godang hian dope harapanku mamboan ho mangan tu dia. Godang hian dope harapanku mambahagiahon ho, Ma. Dung mangaranto jarang do hita pajumpang. Lam otik do waktunta. Horas hamu, Uma. Alai, ingkon songon on ma tibu ni paninggalononmu tu ahu, Uma. Dung sahali on, mulak nama muse tu pangarantoan. Molo mulak ahu muse tu huta, ndang jumpangku be ho, Uma. Silangmina ma siberengonku. Ndang adong be donganku marga i. Ndang adong be donganku mangalualu. Aha arsakku di pangarantoan sude do hupaboa tu ho, Uma. Sebelum modom, selalu do hita marvideo call. Sai marende ma ho. Alai saonari holan kenangan nama i sude, Uma. Ndang boi tarimo, sai holan pernah marnipi ahu, Uma. Alai molo ingot ma sai hansitan ho. Dao do ahu, Uma. Ndang boi hubantu ho godang. Sai holan tangiang do na hubaen, Uma. Godang ni dosa ni borumu tu ho, Uma. Alai huikhlas do kan, Uma, asa tenangku disangkan. Ingkon sahalakku ma mandalani ngolungku on di pangarantoan on, Uma. Sai songon on ma di sada, Uma. Ndang adong be arsakmu. Ndang pola arsakku mamingkiri hami be. Selamat jalan ma, Umaku. Amang parumaenhon, Uma si Pirri on na burju. Tangki hami marsipandohan, Uma si Tanda. Uma Pirri parumaenku na burju on. Dung ro pe ahu nangkin hujouhon do, Uma. Mulai sahat barita i pasahat si Pirri. Tarmartangiang huboan annon ahu tulus tu huta i na ro. Toho do. Sai huta-huta do ahu 10 hali marsian Tanah Jawa. Sampe tu hutamuna on. Alai martangiang ma ahu tu Tuhan i. Pasahat ahu Tuhan tu tujuan ni rohangku ningku. Alai sidohononku tu ho parumaenku da. Selamat jalan ma di ho, Bang. Selamat tinggal ma di hami. Sai mangimburu ma salam. Sai marsitangiangan ma hami, ho pe di bahan di hutam. Sai sehat-sehat ma sude angka pinomparmon dohot hami sude. Unang adong be angka na asing-asing singoton be, ndang hea nian angka na so hasea. Denggan do torus hita dung marsitandaan. I do sidohononku tu ho da parumaenku, Uma Pirri. Di dia do ho jumpangon nami do ba? Di dia do ho dapotonon nami? Tu jabu na so boi pangisolatan nami. Ama, ndang huboto be mangkatahon ba. Selamat jalan ma ho parumaenku ba, Uma Pirri da. Selamat tinggal ma di hami da. Boti ma. I do ahu di huta. Jadi, songon i ma, angkang. Ndang boi hudok bereng aha tu anakkon. Holan sasada ibana do hea hudongani. Molo tung ro pe imana humaligas. Holan na tua do mangasangi. Songon boi deba angkangki. Huk. Alai porang mangida bapak si Marinda on. Yakin ma au, komandan. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Alai pos rohangku, nga ibereng ho pe nang au, Bapak Ugam. Tung pe na siap budak hami. Las rohangku mangida ho. So na hea, molo ro ho pe au tu maligas, so na hea au jalo hepengmu. Ndang hea, apalagi per. Haroro pe nga las rohangku, ningku do kan. Jala do hamu parmaen, nga ibege hamuna hulalang. Ai hona mangula au. Alai boi do hubaen omak on sampe sehat torus, tung songon dia pe keadaan nami. Ai tung songon i gora-gora mulai na ari Sabtu i. Omak pe ndang boi baen na hudia be au inna. Jadi pos do roha nami di hamu sude ula-ula nami Manalu. Jadi hatahononku ma tu ho angkang. Selamat tinggal ma, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Songon i pinomparmu, i ma Bapak si Merinda on. Mauliate ma di hita. Ise ma sahatanna tulang? Jalan, Pung. Selamat jalan, Pung. Ya. Selamat jalan ya, Pung. Oke, baru itu anak muda. Anak gadis. Mata ni ari on, ro do hami tu bagasmon. Di na marujung ngolu. Jadi di ari sadari on i da, suantonon nami ma ho. Suantonon ni anakmon sisada-sada on. Tu tano na tinuhormi songon pandok ni anakmon. Jadi tung songon i pe sian au hata, edangku, sai horas ma hami na tininggalhononmu, dijou Tuhan i ma ho tu lambungna. Ate eda. Jadi songon i ma tu berengku. Bere, pos situtu do rohangku mamereng ho di parsahiton ni umakmon. Au ma mamereng ho. Ndang tarhatahon au berengku. Molo hubereng ho, nang tu jolma i huhatahon tu amanta e. So huboto ma si Perri on. I dope sajam sian parubatan balik. Anggo au tung na sabar do berengki sisada-sada i. Tung i diramoti Tuhan i do imana di mobil i ningku do. Laho hita tu Sidikalang. Nang i tu amang. Minum jo hita. Ai anggo umakmon, ninna ma. Olo sahat hita di jabu. Boan ma jo au tu Balige, ninna umakmon. Talarang, ndang taoloi si Bodison. Jadi nunga sabar hian ho bere na marnatua-tua i. Ndang adong be hubereng songon ho bere. Ibaen na sabar rohangku mamereng ho. Molo hubereng do pangalahom tu umakmon, sandok ho ma na pasangaphon natua-tuana. Patik palimaon i. Jadi i do sidohononku bere, lam papos ma roham tu Tuhan i. Asa lak dilehon Tuhan i hahipason di pahompungkon dohot tiur di pansarian di ho bere da. Jadi songon i ma sidohononku, dohononku do bere, songon hata ni umpasa. Pendek tiang ni sopo, ganjang tiang ni ruma. Sai ganjang ma umurmu bere, umur ni naposo sian angka naung matua. Songon i ma sidohononku da bere da. Selamat jalan ma di ho, omak ni Peri ito. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Holan i ma sidohononku tu ho ito. Ndang adong be dongan nami berkomunikasi, adingku. Molo sai hubege na salelengku sai markomunikasi tu ito mamang tahe, adingku, ninna rohangku. Alai au pe ala keadaan ndang sehat au eda, so holan nasib do mambege-bege parsahitonmi, adingku. Selamat jalan ma di ho da eda. Jadi ito, selamat jalan ma di ho ito. Begitu tu ho, segala cara na baen bereng ho nian laho asa baen sai mo. Alai nang pe ditahe jolma Amanta Debata do na marsangkap. Jadi ito ndang dilala ho be sahit ni, memang be ito sahit. Sai anggiat ma dilehon angka pinomparmuna i tu ganjang ni umur i tu, selamat jalan ma di ho. Tu ho eda, ompung Ninda. Nunga sehat be ho anakku. Alai be ho eda sian parsahitonmi. Ndang dihilala ho be songon dia parsahitonmi eda. Ndang hubege be soaramu manang na dia eda. Alai na merintih, na kesakitan i do na marniang di bagasan pikiranku. Anggo soaram na jolo gabe ndang huingot. Alai holan angguk-anggukmu na sai tontu merintih-merintih ho torus di rumah sakit, holan i do na hubege eda. Jala ro ma berengku mandok tu hami, bere. Molo berengku anak tulang, tarok-tokon do ake. Na baru na i di uma i, inna roham ma tu au ake. Mengkel ma, tor mengkel ma dohot au. Hupikir ma nang na baen hubungan. Ini si tarok-tokon do berengku, ningku baen. Nunga tulang loja ia dibaen ho anakku i, si Peri. Asi ia do rohangku mangido i. Ndang holan on pe nian hami holan na tumatangis dibaen ho eda. Nga lobi sabulan eda ndang holan na tangis do sude. Alai masih orom di ate-ate na tangis sude. Ndang adong na puas. Adong na martabuni tu sana, adong na martabuni tu son. Mamereng parsahitonmon edangku. Sonari eda, selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami. Songon i ma jo hami sian hami. Nang songon i angka paramakmu eda. Asing cuek hian si Rian on ake. Ima eda. Sebenarna eda sai disungkun i do. Waduh, boi ima. Jadi kayak mana lah boi itu ma. Kok aku yang kau tanya, tanya do boi itu. Ah, takut aku. Nengok boi itu. Nah, songon i si Nopi. Bikin dulu video itu ma. Mama, udah hapus itu semua. Hapus itu, nggak sanggup aku. Bikin dulu karangan bunga untuk bubuku terakhir ya, Ma. Iya, nang iya. Tapi jangan kirim video-video apapun sama aku. Nggak tahan aku katanya. Jadi selamat jalan, Mama. Di ho eda, sian paramakmu. Nang songon i sian maengmi edangku. Selamat jalan ma di ho. Selamat tinggal ma di hami edangku. Ito. Selamat jalan ma di ho ito da. Holan au na boi sian Medan. Angka kakakmu do sude na kidang boi do, unang sehat ito. Jadi ndang be na boi huhatahon. Memang ina dibege hami do kabarmu alai songon dia ma baenon ito. Sude hami na hurang sehat do ito da. Alai pudian on ito. Ndang kompak nama hami ito. Sude hami na maranggi do ito da. Sai boi bereng hami angka pinomparmu, tarlumobi berenami. Sai anggiat budimon gabe halak na sukses ibana, asa boi pasikolahon angka pahompunami da ito da. Songon i nang berenami. Asa dapot jolona asa ditangihon hami sude angka tulangna asa dapot rongkapna da ito da. Asa i na selamat jalan ma di ho ito. Nga tenang be ho do di lambung ni Tuhanta Jesus da ito da. Songon i ma jo. Na boru. Songon on rohangku na boru mangapingi ho. Sasada dope na boru, Selamat jalan, Ibu dan Bapak. Selamat jalan ma di ho na boru. Selamat tinggal ma di hami. Na boru, selamat jalan ma di ho na boru. Asa sai parsahitonmi na boru. Ua, taru tangkas namboru marsahit tu. Olo dipaboa lengkon tu au. Bah, tu bapara sahit namboru. So boto, so dia, so boi sibaen angka songon dia. Selamat jalan ma i namboru, di songon i ma tu lae, do i do. Gogo au martamiang tu Tuhan i, pos do rohanami le, ito. Asa tong tarapul rohamuna i. Selamat jalan ma di namboru. Songon i ma hata parpudi sian au namboru. Mauliate. Namboru, selamat tinggal ma di hami. Omak Peri, ro do au sian Badagi angkang. Tung pe nang songon angkang, tung do na di bagas parsahitan. Memang na burju do ho anggi. Marsahit na bulan na lewat angkang di rumah sakit Hasta Priska, ro do ho mangida. Burju hian ho. Itor ho do solotna, itor ho do solot. Au ma ate ibaen ho, singoton tu hami ate. Itor ho do bajungku. Ate nga. Songon i pe hatangku anggi, selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Di Tuhan, parjolo ni, parjolo sahali, punguan Habot ni Roha. Dison, ro do au songon anggina, mandok hata songon hata perpisahan tu angkangkon. Parjolo sahali, ana, martangiang ho tu Tuhan. Nian naeng lomo do roham ganjang ni omakmon. Alai Tuhan do na manontuhon. Jadi ingkon marhaposan tu Tuhan do hita. Tuhan Debata ma na mangaramoti ho, na mangalehon angka pasupasu, paturehon, parosehon, pasauthon sude sangkap ni roham. Mauliate ma tu Tuhan. Songon i ma sidohononku tu angkang hata parpudi. Ro do ho tu bagas nami na naeng pamalumhon parsahitonmi, alai ndang i. Ingin berjuang do ho nian nang hidup. Tuhan do na marsangkap. Tuhan do na pasauthon. Naeng ingin panjang nian umurmu, alai ndang sangkap ni rohami. Na ingkon dijalo Tuhan do sude. Tuhanta do na mambahen kepastian. Mauliate ma. Selamat jalan ma di ho angkang. Selamat tinggal ma di hami. Mauliate. Angkangku na burju, angkangku na bagak. Selamat jalan ma di ho angkangku. Na di bagasan na sataon bulan on, bolak-balik do ho ro tu Medan angkang, tu jabu. Marubat ma jo hita berobat jalan angkang, saraf terjepit. Saraf terjepit, laho ma hita tu sude godang ma tadalani angkang mangule mangubati saraf terjepit i. Mulak ma ho nunga malum be nimu saraf terjepit ni angkang. Alai gabe adong do hurasa sian gotik goro hera na manosak tu jolo nimu. Ndang laho rohangku angkang. Sai na marbegu sai on angkangku. Sai hurimpu do angin. Angin do i angkang ningku. Asing ia do hulala. Ndang huboto na boha pangkilalaanku. Boan ma jo au, tu dia do muse boanonmu au nimu do angkang. Dok ho jo tu anakta si Peri i. Asa diusahahon jo sadia pe perubatan. Asa laho hita di dia do perubatan diboto Ompung Celegi ma tuan. Gabe ngeki do be ho angkang ni mangal. Alai songon na nidokkon ni anggimi nangkin angkang. Ndang boi hita manontuhon sepanjang aha pe usaha. Semampu kita pun nunga dibaen hami be sude angkang. Tarlumobi anakmon si Peri on tung loja hian angkang. Loja do di daging, loja di pikiran, loja di parhepengon hubereng-bereng hami angkang. Alai burju-burju do ibotonta i sude angkang. Diurupi do i anakta i. Piga puluh juta pe hubaen do mangubati ibotongki asa malum ninna. Umum pe taho ingkon marubat do itongki ninna. Sadari 3 juta diulahon itonta i do. Asal ma malum ho angkangku. Alai holan mulak imana dibereng ma ho nunga be. Ndang tingkos be pangkataionmu angkang, ndang tarbereng na ho, ndang tarbereng na ho angkangku, martabuni ma itongta i tangis. Unang adong hubereng be angka latlatna di jabu i. Buat sude, ndang tarbereng ahu i angka bantalna i, ubatna i, nanggo sada ndang boi di jabu i. Ndang tarbereng ahu, inna itongta, donganmu kembarmi ma angkang. Na so boi dope ro sahatni mamereng ho angkang. Puluntian do roham angkang maninggalhon hami. Ro ma ho tu Medan 2 bulan terakhir angkang naeng maninggalhon nama ho. Laho ma hita tu dia mardalan-dalani. Asal sai mandisori laho hita mardalani markareta hita angkang. Tu dia dope ahu boncenganmu ma i ke. Di dia dope nga hera kota Jakarta be hubereng kota Medan. Sai holan na marcarita i do angkangkon di kareta i. Sera ma angkangkon Siparengka. Sahat tonga borngin sahat tu pagi ndang terasa hami holan na mangkatai. Sude nostalgia na jolo di huta on huatai hami ma sude. Marende nostalgia ma hami dohot angkangkon. Markoor ma hami dohot angkangkon. Waktu na jolo adong do koor nami na sarupa. Angkangkon, ndang adong be dongan nami. Ndang martelepon-telepon be ho angkang. Tolu nai nama hami angkang. Piga hamu boru? Opat ninna. Nunga laho sada, songon i nama pangkataion di hami angkang. Selamat jalan ma i ho angkangkon. Ndang tarturi-turihon ahu sude. Angkangkon pangkataion na martinodohon i angkang. Ndang tarturi-turihon ahu sude angkang di denggan ni hubunganta na saleleng on. Selamat jalan ma di ho angkangkon. Nunga tung gok dosa dibaen anakta i, dibaen angka anggimi, dibaen ibotomi tu ho angkang. Alai memang Tuhan berkehendak lain. Hai anakku, kembalilah, ninna Tuhan i tu ho. Nunga laho be ho angkang mandapothon Tuhanta i. Na songon i ma di ho anakku, Bapa Indah. Sude tulangmon holan na tangis do mamereng ho ito. Sude tulangmon, inang uda, tante, nang tu hami ito, holan na tangis do mangida ho. Lojami amang na pature-ture umakmu. Nunga ibereng ho ito sepanjang usaha, sepanjang malum, sepanjang gogo. Laho mangurus umakmu. Alai memang i ma huroha, ingkon on do tingkina, ingkon do marpisah imana. Sadari on do hita laho nama imana, ndang berengonta be saleleng-lelengna. Holan kenangan nama di hita saluhutna, aha pe na taulahon na saleleng on angkang. Memang sude tujuan holan i do, sada do tujuan ni manusia on sude, holan tu hamatean do. Alai na so tarima iba holan songon i paratokna na di umur 57 taon ndang matua dope, ndang marhamulian dope borunta i angkang. Nunga ditinggalhon ho, borat beban dibaen ho angkang laho tu anakta. Alai yakin do ahu, percaya do ahu di bapa ni si Marinda. Nunga ditempa ho imana jadi manusia yang keras di dalam hidupnya. Nunga ditempa ho imana menjadi orang yang akan rendah hati laho mangadopi saluhut jolma. I ma bohal ngolu ni imana na naeng siulahonon imana, asa boi anakhonta si Peri on gabe jolma na hasea, gabe sukses. Molo nunga sukses anakmon jala hasea marroha na denggan tu saluhut jolma, nang dohot tu angka tulangna, nunga berhasil be ho angkang laho mendidik anakta on. Na songon i ma di ho parumaenku. Sahat ma hamu tu dolok tu toruan. Unang adong hea hamu sada tu dolok sada tu toruan. Aha na dipodahon ni natuatuamuna on tu hamu, tung keras pe dohot tu ho parumaen, memang na naeng menempa hamu do asa jolma na kuat hamu di ngolumuna on. Ai huboto do, Omakmu on ndang lomo roha ni on, manusia na boros, manusia na laho tusan laho tuson. Holan dipikirhon, molo adong di hamu, sangap do hamu diida jolma. Molo adong di hamu, tandaon ni halak do hamu, godang do donganmu. Sai ninna omakmu do tu ho. Memang itulah manusia. Jadi, molo pe songon i na jolo parumaenku, omak on, simatuamu on, keras tu ho, ndang na gabe benci, manang na gabe ndang na so lomo rohana mamereng ho parumaenku. Alai na naeng manempa hamuna do, naeng manempa hidupmuna, asa menjadi orang yang dewasa, ditempa hamu menjadi orang yang keras, asa boi hamu mampu mangolu di tengah-tengah badai, di tonga-tonga ni aha pe ngolumuna boi hot, molo nunga keras ngolumuna. Jadi i do na hudok tu ho anakku dohot parumaenku, ajarhon ma na denggan tu angka ianakkonmu, tu borumon dohot tu anakmon, songon na binahen ni umakmu tu ho. Na denggan do kan ajar ni umakmi tu ho, sonari disadari ho do i kan, sip jungka umakku tante, sip laga umakku on nimmu, ndang na jungka da ito. Memang i ma umakmi, asa hasea anakkon. Ibana mungkin nunga diboto ibana jala disahaphon Tuhan tu ibana, na so on do umurmu. Jadi tempa anakkonmi dohot denggan di bagasan gogo, keras pe ahu tu ho, i ma bohalmu da ito, ingot i. Unang ipikir ho laga umakmon. Sude boru Manalu laga-laga ni umur daong ito da. Ndang na laga goar ni i, memang na tegas do umakmon. Tegas laho mangajari hamuna. Songon i ma da tu ho parumaenku. Da, sada ma rohamuna da. Ajari hamu ma angka pahompu nami on. Nang ni on, borungkon. Na so marhamulian on dope. Mamereng ho ma tung dok hea rohangku. Memang nian tarap ni on borungku nunga marhamulian. Alai ndang dapot dope siroha ni tondina. Martangiang hamu da. Songon dia dibahen omak on kompakna tu borungkon. Ingkon songon i do hamu, unang kehilangan ibana. Asa unang merasa kehilangan ibana, ndang adong be omakku gabe songon on ma pe partinaonanku. Unang ninna rohana da. Songon dia komunikasi ni omak on tu itomon tu edamon. Ingkon songon i do bahenonmuna jala ho pe borungku. Unang sega-sega ho mangkatai tu edami. Unang sega-sega ho paboahon keluh kesahmu tu edami. On nama omakmu. Leleng hamu ndang marbapa. On do bapakmu da ito da. Na inang da. So tung dipikir ho ndang adong be omakku ninna roham. Inilah jadinya mamamu ya inang ya. Jangan kau pikir ini edamu. Inilah mamamu sekaligus edamu ya. Jadi kau harus bisa manja sama orang ini. Da parumaen, ingkon boi do manja tu ho edamon da. Songon na binahen ni simatuamon. Selamat jalan ma di ho kakakku na burju. Selamat tinggal ma di ho kakakku na burju. Ndang be boi be hita songon si na uju i be kakakku na burju. Godang hian dope angka na so taula. Naeng mardalani do hita bulan 12. Tu si bea-bea sian i tusan ma hita muse. Tusan hita muse. Pajumpa ma hita dohot si Peri di si bea-bea. Sian i ma hita tu huta. Animu do angka godang hian. Godang hian dope na so selesai rencana-rencana angka na denggan di hubunganta da angka. Selamat jalan ma di ho angkangku na burju, angkangku na ramah, angkangku na bagak. Nunga be inang, nunga be inang. Angkang. Nunga malum be sangkap i angkang. Na kecil be ninna na ho sude daging i. Godang hian do nian na naeng sidohononku angkang. Olo donganku curhat angkang. Siang dohot malam holan na martelepon do hita. Sipetelepon angkang. Godang hian angkang, singotongku. Angkang. Jotjot do marende angkang. Jotjot ende omak Gras na laho salpu do sude borngin i. Nang pe orbu pe bangkengku, ditadingkon ho do i, jotjot ende omak Gras. Angkang. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Sehat ma sude pinomparmon, angkang. Jala songon i nang borunta si Lasti, sai tor dilehon Tuhan ma sirongkap na denggan na boi pangalualuan ni borunta i. Angkang, selamat jalan ma di ho, angkang. Selamat tinggal ma di hami. Buat ma sahitmi, angkang, da. Holan ho ma mangaida, angkang. Songon i ma sidohononku, mauliate. Selamat jalan ma ho di, inang uda. Unang malum be sahitmi. Ingot ho do, inang uda, tarup hita di huta dohot di Marta Priska mereng uma. Mereng na hita turun. Satongkin jo beda ma. Abe turun inang uda. Iturun inang uda baju ni bapa. Beda satongkin jo tu parajo ni inang uda do. Mate. Songon i tong na ra na marpesta hita na di huta i. Sian tia dope inang uda, ingkon anakku. Mantua tu puna i jo. Songon i ma da, inang uda da. Selamat jalan ma, inang uda. Songon i ma. Anggi ni mu, angkang. Ompung inda, nga malum be dilala on, anggi, ndang adong be na hansit-mu. Selamat jalan ma di ho, anggi. Selamat tinggal ma di hami. Sai dijalo Tuhan ma ho, anggi, di tangan siamunna i. Ndang bereng au be ho, anggi. Ndang adong be donganku, sai martelepon tongkin. Didokkon ma i, angkang, laho hita tu Medan, jam mangolu hita. Disi ma jo hita na marpungu i jabu ni ompung i si Deli, pungu i ma hita sian na sude do angka itonta i, edanta i, jam mangolu hita, angkang, ninna on ma i. Jam mangolu hita, angkang, ninna on, tunggu sude. Songon i do itonta i na martua sude na itonta i tu hita da. Marsahit pe hami Medan, sian ni angginta i. Itonta on, edanta on, sai dipaboa-boa do iba tu rumah sakit, ditaruhon, dijemput, loja itonta i, loja angginta i. Hape ndang adong lapatan ni ompung i si Deli i mangurus-urus hita. Sai dua-dua ma hita di jabu ni angginta i, jabu ni ompung i si Deli i. Songon i do eda do, eda si Nokita on mangurus na di hita, nga ibereng ho. Dapot i ma angka sipanganon ni allangon. Hape ndang adong na gana na ompung inda. Sude i do tabaen sude ibotonta i, inanta i. Adong na bereng ho, anggi. Adong so tinggal angka ualu muse, holan i ma huangkup i da, ompung inda. Hubaen ualu na tinggal i. Harana huangkup i be, anggi. Ago, dai anggingku na burju. Anggingku na pasaut do, dompet do, mate, jadi aku dia mah. I ma di acara keluarga, tarlumobi di hamuna angka tulang nami dohot angka raja ni pariban nami, di angka hata na uli, angka hata na denggan, na tongtong hubereng hami dohot hamu berdukacita. Di sisada sitaonon do hita, di sisada pangkilalaan, tarlumobi di hata parpudi naung pinasahatmuna tu inong nami on. Tu angka ari na mangihut on angka tulang, angka raja nami, di hita saluhutna keluarga, ditongos Debata ma di hita angka silas ni roha. Mauliate ma di hita saluhutna, boti ma na boi dohonon nami angka tulang. Antong molo songon i asa tatutup acara keluarga, marende ma hita. Marende hita nomor 449. Sai solhot tu silangmi. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku, mual na mabaor disi i ma inumonku. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku, mual na mabaor disi i ma inumonku. Silangmi Tuhanki i ma pujionku, paima sogot sahat ahu i endehononku. Silangmi Tuhanki i ma pujionku, paima sogot sahat ahu i endehononku. Saoranta di bagasan tingki on, rap ma hita mangido di tangiang hatopanta i, Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong setia ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia na mandongani na mangaramoti hita, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita saluhutna. Hanami pomparan ni ompunta Pangombar. Mauliate ma di hamu angka abangku saluhutna, ala nunga dipasahat hamu tu ahu partingkian on ba hujalo ma on dohot denggan. Jadi asa tapaborhat ibotonta on maralaman, tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, hupuji hupasangap hami ma tu Ho ale Tuhan, di manogot ni ari on. Tangkas songon naung binotom ale Tuhan, naung pungu do hami Tuhan angka na marhulahula marboru di bagas ni ibotonami on ale Tuhan di bagasan tingki on. Jala sian marhitehite i do Tuhan hami na marhulahula marboru pasahathon tu adopanmu Tuhan marhitehite ulaon na naeng siulahononnami ale Tuhan di apala tingki on. Tongkin nari Tuhan, paborhatonnami ma ibotonami on maralaman ale Tuhan. Jala laos udut muse ale Tuhan di adat sihabatahonnami ale Tuhan, di adat parsarimatuaon ni ibotonami on. Hupasahat hami ma tu adopanmu Tuhan, sian na mamungka, manongai, mangujungi, di bagasan dame dohot las ni roha na sian Ho i. Asa mardalan ulaon on ale Tuhan, di bagasan las ni roha, di bagasan holong ni roha dohot dame na sian Ho i. Tuhan Jahowa Debata Amanami, suang songon i ma Tuhan angka raja ni na niontang ni pamoruonnami Tuhan, molo tung dope di pardalanan nasida Tuhan, sai Ho ma na mandongani nasida Tuhan, asa anggiat boi sahat nasida Tuhan, i ma di na laho mandohoti adat parsarimatuaon ni ibotonami on di bagasan dame dohot las ni roha. Tuhan Jahowa Debata Amanami, hupasahat hami ma tu adopanmu saluhutna sian na mamungka sahat ro di na mangujungi. Pardosa na godang do hami Tuhan, jumolo orasi dosa dohot pangalaosionnami, asa tung tama hami Tuhan hasahatan ni pasupasumi. Mauliate ma disombahon roha ni hami na pungu on tu adopanmu, mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Oloi ma pangidoannami. Amen.